Coba deh kamu bayangkan, kalau seandainya bumi ini sebenarnya bukan cuma sekadar bongkahan batu raksasa yang melayang di ruang angkasa, tapi dia itu sebenarnya punya pita suara sendiri yang selama ribuan tahun ini terus-terusan nyanyi, tapi volumenya diputar pelan banget sampai kita nggak sadar. Nah, baru-baru ini, para ilmuwan yang tugasnya nongkrongin sensor di tempat paling dingin dan paling sepi di dunia, yaitu Antartika, mendadak dikagetkan sama sebuah fenomena yang bikin dahi mereka ngerenyit. Mereka menangkap sinyal frekuensi organik, semacam suara dengungan yang ritmenya itu teratur banget, mirip kayak detak jantung, atau bahkan kayak kode rahasia yang lagi dikirim dari kedalaman ribuan meter di bawah lapisan es yang tebalnya minta ampun. Pertanyaannya, kalau itu suara bumi, dia lagi mau ngomong apa ke kita? Atau jangan-jangan ada sesuatu di bawah sana yang selama ini kita pikir cuma es mati, tapi ternyata punya kehidupan atau mekanisme yang jauh lebih canggih dari yang kita bayangin. Antartika itu tempat yang aneh, beneran. Kalau kamu pergi ke sana, yang kamu lihat cuma hamparan putih sejauh mata memandang. Tapi di balik kesunyian yang bikin telinga berdenging itu, ternyata ada konser musik rahasia yang lagi berlangsung. Para peneliti dari berbagai belahan dunia, termasuk mereka yang tergabung dalam penelitian di Ross Ice Shelf, menemukan kalau lapisan es raksasa di Antartika itu sebenarnya nyanyi. Tapi jangan bayangkan lagunya kayak musik pop yang ada di playlist Spotify kamu ya. Suara ini frekuensinya rendah banget, atau yang biasa disebut sebagai infrasonik. Jadi, telinga manusia normal kayak kita ini gak bakal bisa dengar langsung. Kita butuh alat khusus, semacam stetoskop raksasa, untuk dengerin apa yang terjadi di perut bumi. Kenapa hal ini bisa terjadi? Bagaimana ceritanya es bisa mengeluarkan suara yang seolah-olah punya pola? Mari kita masuk lebih dalam ke penjelasannya. Secara teknis, fenomena ini disebut dengan getaran seismik. Tapi yang unik dari temuan di bawah Antartika ini adalah sifatnya yang organik. Artinya, dia nggak cuma bunyi berisik yang acak kayak suara mesin rusak. Bunyinya itu stabil, punya frekuensi yang konsisten di angka sekitar 5 Hz. Buat kamu yang nggak akrab sama angka-angka fisika, bayangin aja kamu lagi ada di sebuah ruangan yang tenang, terus kamu nempelin telinga ke dinding, dan kamu dengar suara detak jantung yang pelan banget, tapi pasti. Nah, kayak gitu rasanya para ilmuwan pas nemuin sinyal ini. Awal mulanya, para peneliti ini sebenarnya lagi mau memantau gimana sih dampak pemanasan global terhadap lapisan es di Kutub Selatan. Mereka pasang sensor-sensor sensitif di bawah salju yang namanya firn. Salju firn ini kayak lapisan busa di atas kasur. Dia itu salju yang belum jadi es batu keras, tapi udah padat banget. Nah, mereka kaget pas ngelihat grafik di layar komputer mereka. Grafiknya nggak naik turun berantakan kayak orang lagi marah-marah, tapi ngebentuk pola gelombang yang cantik dan rapi. Peneliti yang nemuin ini, Julian Caput, sampai bilang kalau suara ini tuh kayak esnya lagi bersenandung. Kenapa bumi atau es ini bisa nyanyi? Analoginya begini, kamu tahu kan kalau kamu punya botol kosong terus kamu tiup bagian atasnya, bakal keluar suara fiu yang berat. Nah, Antartika itu ibarat botol raksasa tadi. Angin kencang yang berhembus di atas gundukan salju dan celah-celah es itu bertindak sebagai peniupnya. Angin ini menggetarkan lapisan salju dan es di bawahnya, menciptakan gelombang suara yang terus-menerus bergema di dalam lapisan es tersebut. Tapi masalahnya, pola suaranya terlalu teratur untuk sekadar dibilang kebetulan karena angin. Ini yang bikin sebagian orang mulai mikir macam-macam. Mulai dari teori bumi itu makhluk hidup, sampai teori-teori konspirasi soal pangkalan rahasia di bawah es. Sejarah pencarian suara misterius di Antartika ini sebenarnya sudah ada sejak zaman Perang Dingin. Dulu, kapal selam sering banget menangkap suara aneh di bawah laut yang mereka kasih nama bayodak. Suara mirip banget sama suara bebek yang lagi kuek-kuek, tapi datangnya dari kedalaman samudra yang gelap. Bertahun-tahun mereka bingung, ini suara kapal selam musuh atau suara monster laut? Ternyata setelah diteliti lebih lanjut, itu adalah suara paus mingke yang lagi berkomunikasi. Tapi sinyal yang baru kita bahas ini beda lagi. Ini bukan suara hewan,
karena sumbernya bukan dari air, melainkan dari struktur es yang membeku selama jutaan tahun. Sekarang kita coba bedah dari sisi kenapa ini penting buat kita. Dampaknya apa sih kalau bumi lagi ngajak ngobrol lewat frekuensi ini? Ternyata, nyanyian es ini adalah indikator kesehatan planet kita. Ibaratnya, frekuensi ini adalah monitor detak jantung di rumah sakit. Kalau nadanya berubah sedikit aja, itu berarti ada sesuatu yang salah. Ilmuwan menyadari kalau pas suhu udara di Antartika naik, frekuensi suaranya berubah. Irama nyanyiannya jadi lebih cepat atau lebih lambat. Ini terjadi karena struktur esnya mulai melunak atau mencair. Jadi, dengan dengerin kode rahasia dari bawah es ini, kita sebenarnya lagi dengerin laporan medis langsung dari bumi. Tapi, mari kita jujur, sisi misterinya jauh lebih asik buat dibahas, kan? Di internet, banyak banget orang yang berteori kalau sinyal-sinyal ini bukan sekadar angin atau es yang bergeser. Beberapa orang percaya sama hipotesis Gaia, sebuah teori yang bilang kalau bumi itu sendiri adalah satu organisme hidup yang besar banget. Menurut teori ini, semua proses di bumi, mulai dari cuaca sampai getaran di Antartika, adalah cara bumi buat mengatur dirinya sendiri biar tetap seimbang. Ada juga yang mengaitkannya sama sejarah kuno. Kamu pernah dengar soal peradaban yang hilang di bawah es Antartika? Beberapa orang beranggapan kalau frekuensi organik ini berasal dari mesin-mesin kuno atau struktur bangunan yang tertimbun ribuan meter di bawah es. Dampaknya buat masa depan penelitian sangat besar. Sekarang, para ilmuwan mulai mengembangkan algoritma kecerdasan buatan atau AI buat nerjemahin nyanyian es ini. Mereka pengen tahu, bisa nggak sih kita memprediksi kapan sebuah bongkahan es raksasa bakal runtuh cuma dari perubahan nada suaranya? Kalau ini berhasil, kita bakal punya sistem peringatan dini paling canggih di dunia. Selain itu, penelitian soal frekuensi organik ini juga ngebuka kemungkinan baru soal pencarian kehidupan di luar angkasa. Kamu tahu kan kalau di bulan-bulannya planet Jupiter atau Saturnus, kayak Europa atau Enceladus, itu juga ditutupi es yang tebal banget? Para ahli astrobiologi mikir, kalau kita bisa belajar cara dengerin obrolan es di Antartika, mungkin nanti kita bisa kirim alat serupa ke bulan-bulan tadi. Coba kamu bayangin, posisi kamu jadi salah satu peneliti di sana. Di tengah kesunyian itu, tiba-tiba muncul suara dengungan rendah di headphone kamu. Kamu sadar kalau suara itu berasal dari bawah kaki kamu, dari kedalaman es yang umurnya udah jutaan tahun. Ada rasa merinding yang beda, merinding karena kamu ngerasa betapa kecilnya kamu di hadapan raksasa yang namanya bumi ini. Bumi mungkin emang lagi ngajak ngobrol, dan mungkin kodenya itu sebenarnya sederhana banget. Dia cuma mau bilang kalau dia itu ada, dia itu megah, dan dia itu perlu kita jaga. Nyanyian es itu adalah pengingat kalau setiap retakan, setiap hembusan angin, dan setiap getaran di bawah sana punya konsekuensi buat kita semua. Yuk kita mulai lebih peka sama kode-kode rahasia yang dikasih sama alam.